pukul-pukul terus jangan mundur, bawa galang tampol, ada gen bekerok bekokot ada bedondor. Iya, no. Iya. Angin alus, rindang lesangan. Iya. Angin alus, rindang lesangan memasuki ronde pertama lemari. Kasih bintang pertama. Ayo, ayo, bintang labangan angin alus, ayo pukul-pukul terus, jangan mundur, bawa galang tampol, anak yang bekerok, bebokot atau bedonor. Bandung dari perang senjata. Pira kadar, pira kawasan. Undang yang tokir konek jatah satu huyuk muprapta. Dan mundur ke sepak malu gerinda. Uya, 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 uya. Masih ronde pertama sudah diselesaikan. Lamun bebilet, lamun bebilet, lamun bebilet, iya masuk angin. Lamun ronde kedua, begerok sino istilah ile berisi. Angin alus. Kadar dia kawasamu. Tubuh, aku lebih jaya musontan sinane sane mangkin. Ih, lanjutkan ya tindak ya. Ya, ronde yang kedua. Ayo, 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 tunjukkan ayo kebolehanmu, ayo pukul bawah galang kalau mau sudah disawer, ayo cepat aja lo. Oh iya, iya, oh, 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 oh. Rapet, rapetan, rapetan. Dari kilometer. Iya, oh, oh. Iya, iya, iya. Aduh, aduh, aduh. Awer, awer, awer. Oh, kebeleq-beleq balung ne, pepadu-padu ne diajak burung ku bani merariq lawan pepadu. Ku merariq kance pepadu ne bau 3 menit pun sede perawanku. Lagi ngoneq kelemaq kuning doang 10 telu. Lamun ndeq payu pepadu presen bareh. Epin balik jadi sasaran, ndeq balik lemaq-lemaq aru dodok saudagar kios beli sampo. Ya, ronde yang berikutnya, ronde yang ketiga. Ronde ketiga. Tentunya ini harus merupakan bintang lapangan. Ya, hamuk, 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 hamuk. Iya, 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 yo pukul, pukul terus jangan mundur, bawa galang tampol, ada jin bekerok, bekokot, ada bedonor. Iya, no, no. Ayo bintang lapangan, balung bajang. Amok, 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 amok. Iya, kandung ngedenek pedang, ngedenek paro, paro, to, to. Iya. Lagi-lagi, Lipri di Sentang, wasit kita berakhir sudah tarung ronde yang ketiga, tinggal satu langkah lagi. Siapakah di antara dua pepadu yang main di Partai Eprang Bintang yang keempat tadi malam yang mampu dalam mimpinya bertemu dengan Sang Ayu Dewi Fortuna? Jikalau ada salah satu, maka dialah yang diduduki oleh dewa keberuntungan atau dewa kemenangan. Ronde terakhir, ronde keempat. Jamak semeton yang tempat terus. Kapok, kapok, kapok. Pukul, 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 jangan mundur, bawa galang tampol, anak tembak, bebobot atau bedonor. Oh, rapetan dari 3 meter. Ya, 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 ya. Iya. Kapok, kapok, kapok. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ai, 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 ai. Ya, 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 ya. Rapet, rapetan. Wah, iya, jauh, Bintaro ketiga. Iya, itulah akhirnya dari dua padu dinyata. Sapoh alias Tru. Itulah jejuluknya pepadu nggih yang tadi main di partai keempat Angin Alus dengan bintang lapangan. Tentunya di partai puncak kita, partai terakhir bersiap-siap, yaitu Gerendong berhadapan dengan Lembu Sora. Iya, Gerendong yang kita pernah dapat sawer sedikit. Kalau dia tampil, tentunya tampil sekali bisa sangu 2 bulan.